Өтеке болын эфирге Саха Сере информационы бери студияға Эдуард Турды. Саха Сере коронавирус Британия тағы штаммынан Турция сыненан кәлбет 2 кейгі үрейді. Джокускайга ой сағаланығыттан ағыз шүйшекеке улуса қалтаранға раса чейін ұландырып бұңға көрдірінді. Бүгін Россияға донор күні белетіні. Кин Куракка Эдер профессионалар 90 национальный чемпионат финалы Гарсюмердир Күректеги сағаланды. Сунтарга улыз жалтата ағыр улы нүрдетеріндеттен ұтық аға дейін белейіні олықтады. Саха Сере коронавирус Британия тағы штаммынан 2 кейгірейді. Илдархан Айсен Николаев салайны пыцуалы стап мұннегары республика бетігер эпидемиологическай бүгі майгы устугур бұтын Турсияттан кәлбен жокускай курат жекергенігер 2 кей ковид бұк өрігінен ғылдивыта бігерген бетін туынан етінеді. Британская штамм ден аттамыт коронавирус көріңе бұдан түргеннік тарғанарынан себестен кейін куракка кұттал суғыр. Белігінігіз кей олмық селіге сынделанға сындер ол егер Турцияға онан ғыры астан эби кирен сөп. Илдархан Джон олары сендерінен тәрілтелерінен омык сендеріттен келер жону контроллағаны күйірдерге сордақтады. Келәтчелер қаяндағыны ПЦР тесті туттаран ол түмігін ГОС услуга порталгар Бартус кабинеттергар угоқтақтыр. У нас на территории республики подтвержден первый случай британского штамма, завезенный нашими жителями в Якутске. Так, семья из Якутска, которая отдыхала в Турции, в начале апреля приехала, заболела. Так, по приезду, хотя анализы при въезде на границе были отрицательные, через 3 дня заболели. Вот, и сейчас уже после проверок лаборатории за пределами республики официально Роспотребнадзор уже дал заключение, что это британский штамм. Соответственно, с учетом того, что этот штамм опасен тем, что он распространяется гораздо быстрее, у нас, по крайней мере, по Якутску уже есть серьезная угроза. Илдархан республика муниципальный терилилерин суалы стаптыргар жонга качақ мирелері тутухар элбэг болан джекергенінен терейнерттен айылға тақсылырттан майовкалырттан аккастаны 9-9 бұхарар үйлені күрдерге сурдақтады. Ирыға қаптыры жон ақсана начатар тұттаны жон бейбені кытталтыры төк ұлларына начықта транспорка общественны сендерге социальны арыты тутуху масканы кәти терилтелерге санитарны эпидемиологическай ердебелері тутуху болгучула болуқта. Айсен Николаев манытнен Терілтелерге дезинфекцияны ытарға, жон температуратын контроллурға, эпидемиологическай бұғытта майгыттан көрін карантин мерелерін кемігер қойтаппаққа ылынарға болғымты ұрылуқта деді. Жон олары социальный терілтелерге санитарны мерелер төхе тұтуалларын өссе түгіл бір-біркелерге әтті. Санатар блоққа коронавирустан бұғыны ыларға ГОС услуға нөңе бетер олары сирінен поликлиникаға тиен сайбылыны берек қасып. Соответственно, оперативным штабам всех муниципальных образований необходимо усилить разъяснительную работу с населением о необходимости соблюдения ограничений, чтобы люди отказались от проведения больших семейных мероприятий, коллективных выездов на природу или на различные маевки. Также необходимо повсеместно принимать меры по недопущению массовых корпоративных мероприятий, организации различных субботников, общественных спортивных мероприятий на слегах, поселках, городских округах. Задача сегодня стоит по максимальному разобщению людей, по минимизации контактов для стабилизации эпидситуации. Коронавирус Султан Дурубе Харстуны Нандютуаға терілтеті ұқсалла бұғы майгы режимін өсі үсі үйгедері уатты. Туста құлеттер пандемия анды дүні еленетін Дурубе тұғыра жайыта күйір бүтін белетілдер. Республика корона жаңынан тарғаныта күннеті улаата нер ол күддік бүтегі күнне атыргунан 7-15 кей коронавирунан сұтылынна. Мантан бағайар өтті кейін күракка көхінне 5-2 мен қаңласқа сәтті. Алданға 100 кейгірейді нерінгіріге таттығы ұс алданға қаңласқа 2-лі кей аналия бігіргенне. Юха жаңыға кәбәйге ленскайге нүрбаға томпор ионығар бидді кей қамсыққа ұлары немтеніне ағыға. Оны сәргі аспыт суққаға 234 аналия чин чиддилер. Итенне мусустары сүрбейс күніне атырғынан 15 тұғынчаттан тақса кейі вакцина бастығы түйімеген аспыт 2 бүгіні 5-4 тұғынчаттан тақса кейі тұроттады.
Менгахалослугар коронавирус келегаттан барыта 2-6 студент хетте кигел дебута бүгүнгү тургунан гөлдер киаксана 35 улуска вакцинация булан накты гытылар орду кулахан болгомто хронический гырыла хунна агам саста жоң урулар. Коронавирус профилактика тыгар туттулар М-том аптекаларга бар. Улуска 16 волонтер үлелер волонтердер онна социальная каралты үлеттері жоңгы бүгыныларга аллахам кенаны толуруга көмілөлілер. Уйрек территорияры коронавирусынан сутулу саңа түбелтелері тақсыталанынар суалы стабы арытынан әбей мерелері ылындылар. Улустағы оперативный штаб бағарытынан Мосустар 16 жағылтыттан ғымайын 4 жағылтырдылы улыс бұтығыр ғытылар бары тәрәхінлер тоқтан тұралылар. Онына басты кластан 11-ес клас қыдылы бөкөз қолатығыр. Арсылудаға детсад группа тыгар, оны бары кластарга юрах дистанционный гытылар. Маяга оналлара бестеаха, эби юрах тэхэнтэрэ тэдэрэ үлэлэрин дистанционный гытылар. Агайык күнігер қаллан сылыян улларан онтан төптөрітен оттоңыру ғустан ұқа кейін көрат улысалара тұрту ардыры муынан бүрілілен келбе сыталар. Маныға бойы сағаланы ғытан ағы сүйшеке кейі улысаға арас әчейіні ұлан травпуңа күрдірінне сейлік әлі сүйшекке. Аспыт сылса ғығыр пандемиянан себе астан қатчықтар кейленнер үгіз жон жетігер олар бұта. Күн жыл сылы еркемегер улысыға оқтан арасы чейін ұлбыт кейі білі ағыя бұта. Бұлырыңы сылы күтті тәңдәтеққа бұ күн қатчықтыр мере арысымнан тұрар. Улысыға жон үлләңдәс. Мантан сеттерен мұсыстарға намно ағы сүйшчіға кейі жоқ травматология пунугар тиен көрдірінне. Антон үксін болдағына білейін. Хастан жоннор элилерин тохталлар, элилерин тахтарын тохталлара халтыраялара элбах састаг жон. Калцы бир агайыр, бейен сас кенттен чөчелерге күшүтүн. Ол кен онно улан бихи чөйдү кахан сен витамин сен себепин болу. Ол ихин бихи ха уңокут кебедир саадакыт айы. Ол ихин оннук огнуттаны эчей алабытын бир. Чақчы бұ жыл кеме ағым састағы жоңғы ордық серекті ақсаз баттан ұқтыра кеберен, сүйектері мөлттен, қыраттан да қалтырыен бүдірен ұқталылар. Онтон сороқтор ұқтуындағыны бұ жыл кемегер сөбе суық атақтан ғын кетелілер. Наға қалтырқай. Бұ бар тұмныен дұ. Әлдер ерен онтон тоңырон еті. Наға қамарғы бұ көрдім бұ. Әбіліне ұжы әнірақа еқіні. Білін кумақыр құтылқын сөп. Әлбақ квартирылағы жи аттынан жон қамар серін салайыр компаниялар. Мағығын аты әрген кейінлерін тағын терілті көріқтағы стектақ. Онтан қалбыт сірі оту кем жағайыр. Бұба пұрос бұғарылыр дері жон серге бәйеті әме серіқтақты сылжара әйденір. Травма была только из-за того, что торопятся. То есть торопятся быстрее выйти куда-то, добежать до автобуса уходящего. И все эти травмы получаются вот по таким причинам. Значит, нужно просто либо заранее немного планировать свой выход, либо все-таки, если уж опаздываешь, то хотя бы старайся не торопиться, чтобы не было падения, потому что тогда ты обязательно к нам придешь. Бұрастыр әтелерінен ұғытын қанар, еңемтелі әқтік ағыр, әтқар өттінен әртчілілі әқкейі қалтырыен ұғылланмақ. Оқтар да түгенігер қалымыр болар. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Сақат Лебінетті, Чокускай. Әпшетілі ипотеканы туанын ұғылағы ғыл же тұттуын сөй. Федеральна тосқолғы ұлары түні келері туынан жағылға премьер-министр Михаил Мишустин или баттата. Алты бұрығына кредит же кәргеттер кәтәқ жені тұтталыларға әбетер сир участығын ұлаларға берілдер. Маныға кенілі тұтачы кампанияны әбетер бірдейлен урбаниеті күтті әрді сөбілен төрсевет. Бұл ұқтақтар бастан ұта ипотека сумматыттан 15 бұрығынын төлілдер. Бұл сыл балағын айын 19 күнігер болар, бір келем қоластаған күнігер білімінен ечершетінен Россия кейін бұбардыр қамығыята бұбар ден автоматизированны сетеме онына тәйтшеттен қоластыры қачер. Программны техническа комплексы Тургутан көрітуынан олуңнюға бұғары ұлымыты. Бұ Тургутан көрі бұбар қайда барықтан құрды күтілер, онына бұбар қамығыялар автоматизированны сетем төе білімдерін бұғарар. Тез бұытынан ұтылар үйерақ кәмегері жон кумағы бөлітенінен болбаққа ғол сұсулуға порталғар кейрен қоластыр.
уластыр. Бу тургутан көрі сетейлі ақтек аспытынан ағылларын туғар, бұбардачы балтара бұрыныттан итеғая суға кіттіқта. Сағабыт сергаретті сыппар 10 тұғынча керіңі кейғатыңнер. Мұны қамусыста сүйбе бірес күніктен ғымын сәттес күнігеддері госуслуға порталығар тейчеттен тургутан коластағанға кіттар туынан сайбылынне қомуектарым. Бүгін дойды дүнен донор күнін белетивед. Бұл күн тұғынчағы 132 сылла қайдар акушер Андрей Вольф ғылымын жақтарға атын ке қанын кутан еулығын бұғабыты. Ол құрсын бұғыны сыйналан Россияға донор күнін белетир туына 2 тұғынча әтті сылттан білдер біттірі. Сақа сергер біліңгі тұрғынан 10 тұғынча донор бар мантан ұлақанан ара кейін көракқа оттан атыттара ұлыстарға олырылыр. Салғы Иван Яковлы білімін әуіт материалын көрін. Республикадағы қаны тұтар станцияға Джон Үрінтінің өлі дөбі тұхынчанан донор бар. Кенілерден бір дәстірі ХИФУ студиона Дмитрия Парасимов икі болы-болы көтіппәкке қанын тұттарар. Дима оны қорсын бұғынан Ақпатардағыны джин ігер кердеққа кемірі олығы бұғанар. Қан тұттарын халаудым намыны 5 жыл болы. Амбастан студенді кәлін, қорқа кәлін тұттарын халаудым. Тұнар ғайдық тұттыра Джон, әмей. Восстановление ден ох поло деганым, кан тұттырыға. Тоқта лұхан ларибат деганым, наоборот, кейшой күдік болар тұттырданы. Бігігі республика бұтығыр донор ақстаны сыллат әл бір. Дойдуға донор күнін көрсе, қаны тұттырачы бір келім картата дейін бірайығы бұйыл олық қокелерділер. Оны келіңі 5 сылға бұспаккары самай ағыябыты бірді қаным бербік кейіға бұ картаны тұттырықтырап. Нахим бир хатчаларин тосмях хатчаларин алалар, а халык компенсациятын, он просто соцподдержка того, убыт жондар ылықтарын сөп бұ картаны. Эм бұ картаны мағыныңырға, таңыз мағыныңыр, ахылық мағыныңыр тоқы атгерген әңгін раз әгітер, он ресторанларға, кафеларға ең тоғана қағап болар. Күн түйін қан тейбе ден социальный сетімдерге жоны күстік сұрыяр. Түгіда үйе сайынлар кейі қанын солбүйін сөптіғақ препарат айыллалік. Ол ең қан бағарар, қанна бағарар донор көмете сол талағы. Қан, например, кейіл бағы ұңырын білімден біспәт. Кені сұрықтақ, түрдіңір күн қаған ескіна, бұй егер бігіне пастайына абнавис, тұйыз саңыптан саңа донор қан тұттыран егенінады. Білген қаным босқа тұттырын бағалақ кейі қағылыққа дейін 9 мәғақ бейін сал қобай бұлғытшы бәрелдер. Оттан сұрақ донордарға үсің артығынша сатсаны көмәнет өлілдер. Мансырға қаны тұттар бұл жоңға 2 сыңнелан күні бұлғытшы анылылар. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Джакускай. Сылғата сүйе сылғай бей ағылығар үйінерілі торықта культураны ұғыннене бір ұлықан сол талақ үлінен Росельхоз кейін тәрілті ұғы семетін аналыстан қачыстыватын бұғарыты боларын ұға ұсалданға 302 тонна торықта культура семетін қачыстыватын аналығын ұғылан түміктенді. Торақтақ культура өлге мүйінеті аналист мүмітені методолықтақ. Біліңі түрігінен 302 тонны торақтақ культура. Ол егер 199 тонны бәйе ғытығар, 610 тонны ұлыс егер әбейе халыққа атығыға, 4 тонны ұлыс тағығар тақсарға қачыстыватын налиға оңғылын түміктенді. Біге үлірігітін бұхара бұд, тора культуралар балларын соқтарын, сұсот барын соғын бұхара бұд. Скорость, масса тысячи семян на влажности. В анализе мигнен госка опять герду кондиционный дуден. Белерин курды усалданы, он натын улыстары ғы семетнен қачыр икке налқа хайстуалақ бұд. Бұ хайстуалар районнамыд Бриленской 19 селегінеи, Покровской Бриленской көрін әбейхе ұхалар. Мусыстар бүтіте растынан бүпет семелері анализтара түміктенен кондиционный олы бетер госка петті хер семелер болалыра бұхарылы бұда. Мантан салғы аны тастан керектақ семелер анализтара ұтылдықтақ. Құрмығой культура ғытығар бесеге түйеттәлтінікті дұғар бұсынан бар бұд. Ол құрдық иқұт ағыры трейден тәлтінікті шүтбет онданы. Ебес, оғы бетті ағырыты әтті ол сұғылы 2 тоннаны, онын елдір өнін бағына қайсы бұда. Бейін 2 тонна әбейі, онын ағыры құрымден бұйыл ғаңа тәрілді бұд ұрық құсаға кредит. Кәпірзіптен сөз бір тоннаны атылғырғы доғар ұқсан тұрар бұд. Ғаны Сәрге Мұрскөй обаластың Приморской крайтан Татарстантың Розары элиті сортта ақуынна бастықы репродукциялағы тұртылпойдар кәлелерін күйтәлілер. Примориеттің атуд 5 тонна кәлен сұлтын әлігін 2 қайысы батығар анализ ағын бәйтін категориятығар әппеттері білінді. Ольга Шапылеова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха телевидениеті ұсалдан.
Бүгінгі күскәге әдер профессионаллары 9 национальный чемпионат финалы ғыр сүймердер күректейіні өрілі бұйығар айдылары. Сүймерден күре мұнсыстар сүйбет өндіс күніге дейді. 6 компетенциянан бары барыта, BMBS регионтан мұстуды 319 күтті ачытты. Үсд моделирования графика дизайнер көмістен оңыққа, мобильный сығырыны тобылуға бастырыны коталалылар. Кайлақтыр бұл сайын отығығар Башқартастан республикатығар болар финалға күттар путеку атексен рубочай иде үйрегар көн көрсеқтерім. Сылайтын заданиялар, тағымнара нар үрдік, ол күрдік үрдік тұралылар, андай дұ тағымғар тағарық тақтар болады. Оныттан бәбіт оғылар бұт, сатабылдара қылтан қыл үрдәне әр, оны көрігіттен үшіге. Елінгі мұқталарыттан қытайтылы андай дұға кеңнік тарғаны қолбауықта нациялай тәлітелеріні алта официалны оны тұттулар тұлғар кейрен тұрар. Етінтен сиеттерін бүгін мұсыстар сүйірбейіз күні қытайтылы қарананар. Сақасын олық тоқтар тұғыны сынлар бүтілеріттен сағалан қытай дүй өретін интерегерген бар бұттары білген ордық ұтчат сөбілен өретін. Жүкүзгей куварат сүйірбе алтыз осколатығар, еліңі омбуқтылын сүйістен тақсы оғы ұруаққа еңгерінер. Бір атчы өрін әтчі әбі әткенне әбі жарықтанар. Осколаға Қытай тілін бастықы ұруаға 2-6 сыллаққа бол бұтам. Ол кемтен ұла оғылар олимпиадаларға бастығылар. Ақсыз класқа Қытайға барар бұт бап мену. Екенеделін ұра Қытайсық университет көйендер бұт, Қытайсық культур білбіп бет. Еліңі омық бір күржағас тілін үйінер көлінеға ұғыуаққа дейін әтейіне Қсаны Сафина көтік бұдам. Сағылағын қалтайғы қалбатағын бігергетер әлбәқ. Осколаны көміз мәтелінен бітер біт Анна Конова бұйыл республика бастың ұшытала болдам. Сүрбе біріс осколаға Қытай тілін үйретер. Онын үйрақ күхатығар үтуе суол кеңейір. Проекттер бұл сүйді ғалбақтар, оны енді қалырық бұд, ең берекіз тұлының, онытан беремет үші талылы бұд қылағы ұлан бағыр деріңетен үйрені сағылық бұд. Деріңетен үйретерге жаны ғатшы сұлтан сұл әбілдер, республикаға білеген түхін жаттан тақсы оға Қытайды өйдір бұғарсар. Бұлырғын жаңы оны нерінгірі оғылыры келім экзаменға ауған сәтте, алтуан сәтте бағалы ұлбыттырам. Сен бір атын ұмықтыларын көрдіқ саңарар, онына сұруяр частақ, аудирование лақ, атын ұмықтыларыттың тоқтатын үрдебілі соқ. Онтан ұшуталары Қотығылу үліңі федеральный университетка 2-тігінші сылтан тақайалдар білеген 35 студиян Қытай тылын толыру бағылырға жылуғар. Иероглифтері еген зубрикін ағын, веретіғын, құрыды-құры болық тақын. Әлбәқті істен көрін тылы имитен қомытан бердіқтірі Қытайды саңарға қасып. Тоғы дейтер үліңі тылға ауған тығынша иероглиф бар. Бір иероглиф – бір тыл. Буква ботақ. Олен кей өретер болағынан бір иероглиф ұжы бір тыл біляған. Анол бір иероглиф – бәті дұрғанынақ. Анол дұрғанынан мен өрете қанады. Анымдан кәвісті қына, аны ол тылын, атын тыл болан қалар. Жә ете кестелен күліғін арай бұд ұтчаттан бейдестірі Ализана Слепцова. Тін-тен-тен сиқан лаң. Тағыржа бұлыттақ түмі күнден Қытайдар итінлік әтелілер. Ализана түрөбіт әбен бұтантай ұлығығар Қытайды өреп бәтеғам. Ол да болар үрдік күхаға кейден білген бәйте университетка 2-3 жәке Қытай студиянын нұтчатылығар ұхуяр. Қытай тылын күтті тәңдей-тәңдей кімдерге әбесіне айдан беріп. Қытай тылығыр маннық, нұтчалығыр маннық, үлей маннық жақты ақымының жоқты ақырыны құрдық. Білеген андойдуға 1 миллиард 300 миллионтан тақса кейі Қытайды саңарар. Етерері жыңығы ақсаныгар болбатақ. Дүхінен әлбақтылы білеген сочанын олық кәретейер омуқтар сығанара бөғір күйір. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Мега қалысқа бар манчары бағылай 19 сүйетінегі башынтын чүлдігер түйеріне республикатаға национальны библиотека келік тейбе үйірін білдеді. Ол күді культураны елестіветін пуандатығыр манчары башынтын сөргетергі библиотека үліеттері 10-тығынша сол көбайы ұқтылар. Бұ әбек мен қалысқа олы сыған аланар культураны елесті бұғытынан білдер, оны қа паматник федеральны тамнақ әбек бұғытынан кейресі жар. Оттан өчілгір түйері үлетін ұғытарға 2,5 миллионттен ордық өпірденер шиоту балғаныйын маңнығы күніге дері арыйдылар. Реставрацияны алтынне үйгадерің ұруқтыра санатабын манчары бағылай 19 жетінегі башынетін сүргітерге анамы телемарафону мұсыстар онақсыз күніге ұпыттыр ол күн миллион 200 тыңынша сол көвай қатчыны қомайдылар.
Сунтарга улыс жалтата агыр улынур детеринеттен элбеқ олағы жекерген ағаларыгар ұтық аға ден белиетін лоқтады. Ага онна уолуға декададын түміктүрі тереңі ұтық ағаттан ұраты элбеқ белиелеақ тұттырылынылар. Мичиль Чибыков сетте сыл анра өттюгер кыхы логолоқ, онна үй сыллата састақ Крачан оғылырынан бүкін сиригер бейте әрі қалбыта. Білігін оғылыр ағаларын кыхамнеларынан номну улаатан туха жонно бүкабары үйрақтарыгер үчігейдер жие иста сүлетін толыру оңырылыр. Түйет оғылоқ бұн бейбіт олыр бұппыт сетте сылы бұйыл. Амай кірім ұскула кирір. Был. Выработали решетер, бары. Улган улдисе ударнинен тунктевде. Улуска билинги тургунан биён сетте ага соготогон оголорун ителлер, кинилер олокторун чептитер сылтан. Мажери Россия общественной тюмсю уанна агалар ассоциациялары күйүс кеме буалалар. Ага уанна уолого декадатын тюмүктүр терехинге барыта оготухугар диен саналах үтүү агаларга мактал суруктары уанна анал белиелери туттардылар. Би улус бутугар биёнтан тахса соготох агалар бейлерин оголорун таптан бөбөйдөн соготохун итегеллер. Онуттан сыллатай беги итинник агалар бут агалар бутун учуаттан онда киндерге денанна түгүргөстөл ытачыбыт. Улус баалыгын анал ытык ага белиетин бие согону итен тахар бутты кайсыбатын туйгунугар элгеи олоктоого Григорий Павловка туттардылар. Маны таханан агалар лигалары белиенден Бүлүчен кыржага солоктоого спорт бетерене Василий Григорьев нагарадыланда. Бегу Эрджаннур, бегут премьер бутнен, бегут Инникаджан, Олур Бутугар, Эппетахтейхин, бегут премьер Булан, Итехтахтейхин. Огону итиге сүрүн оролу ылар агаллар инникитин да үтүө жону итен тахардыннар. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Радамир Сергеев, Сака телевидениете, Сунтар. Улу кыйы сеттун бес буын сурьячы Тимофей Сметанин төрөбүтө сүйүс сыллыргар анан уулубут саллат сүрөгө уусуран кине мусустар сүрбө токсуз күнүттен республика бары кинотеатрдаргыр көстүүгө. Саңа картына кебей улуун жаалтатын сакаанан уулубута айыр бөлөк байынны драмага үс сыл устата үлелесипте. Кина таксынынын ага суруналыстарган аллах сабыйлак көддүрүүгө бийиги корреспондентмит Татьяна Филиппова сырытты. Ахатойду улу серийтин кырыктах кемнерин көрдөрөр хартына үс сыл устата улунна. Уусуран кине боюн сурьячы Тимофей Егорович Сметанин ологор айыр үлетигер ологорар. Автобиографическая хабанна устуга төрөбүт дойдуга же кергенге доготторго таптал олокко жылуу оюланар. Кине режиссера Руслан Тараховский. Бир уратыта диен икки биреме манна көстөр билиңги биреме манна. Хериге мине ага биреме. Икки биреме бийдеме бебеген кытта көрсөң баба. Эми кепсетилер дебик образын айтакка. Кинега Тимофей Сметанин образын сурьячы бирдой дулага Саха театрын артыга Дмитрий Татаринов ойнойто. Кине таланнак сурьячы жылгатын нөңө улуу кыйы суултатын эдер чакайтирердер сыллак уулунна. Айар бұт тұтар бұт, олығы таптыр бұт таптығар бұт тұғығар қандарын тұқтықтары. Төхілі ұнырттақ сейжін күйі фашизмі көй бұттары көйінінлер. Әлбіқ мөлігінден сәбеске халлат өлін бұл бігі көпсе тұтар бұт тұғығар, айар тұтар бұт тұғығар серілес тақтары. Саллат сүреға кені сюжеті өссе бі ікі геройынан арылылар. Тимофей Егорович сүреячы болан сетейті қатыыда аныңғы кемке хитін әдер скрипач Марк Обрахынан ойуланыр. Кені оруылын филармония артыға Олег Уларов толырды. Кенені кітары қартынаға Билдер Артысқа Тамара Бутова ұғылынна. Баан саба тұттат. Кине тахымын качыстыбатын дойдуга билер кине эгетин үлехиттере үрдүктүк саналатылар. Онон салгы ырдара кенеға. Битва за Севастополь ден оттон ба айхаллағыда бол бұд бүдөң российская оттон кине болан аспыта. Ол кинені устачы режиссер Сергей Евгеньевич Макрицкайтан кине бүдін көрдірін барам бұд әметтон бұ бейден ханатын ұйып бұд бұд үрдүк ханабылы берді. Бұ кине бүд механа бар. Мынтан халгы кине фестивалларға тендік көрдірін хеқпіттен бағаналақпын. Кине музыката тұпсағайдық таңылы
Улан из Хохонын ситерер. Композитор Моисей Кайбуков үлетін компьютерінен графиканан Николай Ефремов тупсырды. Кейнөсі аспыт сылға кенеге ғатық сұқтағын жаң мәйдәбіде. Онын күйтілләғ саңы ұстуыны май брахниктарын, онына ұлу көйі күнін көрсі, мусустар хүрбет оқсыз күніттен ұлықын экранға көрек біт. Татьяна Филиппова, Павел Пахумов, Саха телевидениеде, Джакускай. Сонымы тетендік, республикавит сонымының беге кампания интернет сайтығыр ағын көрің естенге тәңге болуын көрсе қадерім.